Me a ungil kebesengei el mer kemiu a rechad er Belau el mo sebechemiu el omes e orrenges er tia el Meang el Chais. Tia el mo omes er ngii a Channel 38, Meang el Chais, TMC. Aika kid a ikel meang el chais el dilubech er a beluad er chelecha el ta el Sunday el bo kngai el meskemiu er chelecha el taem. Sel kot el meang el chais a kede dirk ngar er a chisel a PPUC me a NG. Me a doltirakl a chais e a rechedal a PPUC me a PEA a mlo meet er a Senator Inabo me a Senator Mark Rudimch me a Senator Frank Kyota er a last week er a Wednesday el milengedecheduch el kirel a beches el agreement er a delongelel a PPUC me a NG Company. A doltirakl er a chais e tia kid el kombalii el mle kirel el me meruul er a solar system er a beluu er Belau a mla mo chedecheduch er tir me a rechad er a PPUC e otengelii a char el sel mle kirel el cheral a mo omuchel el cheral a dengki er kid a rechad er Belau el omuchel er a 19 cents per kilowatt hour, a bla longengetii el mo 18.5 cents. Ng dirrek el ngar er ngii er a cheldecheduch a 16.6 cents el mo 2022, e dirrek el 2022 el mong e ng mekekokil el merael el mo er bab. A doltirakl er a chais e a cheldechederir a resenators el mlo meet er a rechad er a PPUC me a PEA a milengedecheduch el uasei ng mla mad a resolution er a House el mle er a Senate el oldubech er tia kid el agreement er a delongelel a NG me a PPUC. Me a doltirakl er a chais e a resenators a milekoi el uasei ng ngerechelir a rechad er a PPUC, e ngerechelel a PEA el remuul a regulations, e ngerechelel a PPUC el negotiate er sel kmal mo lomdasu e ng kot el ungil deal el mo er a rechad er Belau, e ng merekuu er a Senate e te mo kongei er ngii. E ng di kuk sel tekingel sel mlo merek el resolution er a House el mo er a Senate, se mla mad el tekoi. Me a lengar er ngii a kuk beches el agreement el kirel aika kid el char el cheral a dengki el mla me metengel e ng sebechir el kuk kudmeklii e ng mei er a Senate e ng dirrek el mo ngeiul a kengei er tir el uasei ng te kongei er ngii me ng merael a lechub e ng diak me ng kuk mo medechel. Ng locha dirrek el aika kid el concern er a resenators me a betok el mondai er ngii el kirel a betok el tekoi er a chelsel tia el contract a uchul e ng mla mer eou a cheral a dengki, me ng dirrek el kmal ungil chais el mer kid el mer eou aika el char el ngar er a contract el bo el tekoi, e ng kmal lmuut el ngar er eou, mo er eou a cheral a dengki er sel di mla ngar er a chelsel a agreement. E ng di ng melemolem el ngar er ngii a beches el agreement, e ng mo er a Senate, e ng mo ngeiul a kengei er ngii, me a lekuk el ngar er ngii a ikel lomes e ng metacherbesul er ngii, e te mo demand er a PPUC me ng oltobed er a chelsel. E doltirakl er a chais e a sel PEA a leko ng mla kudmokl a regulations el kirel a teletelel a bidding process me a teletelel a skel a kombalii el me meruul er a solar system er a beluu er Belau. Me a TMC a mo melemolem el menguiu aika kid el ua ia el kora regulations el tir a mengedmokl, e dirrek el obengkel aikei a TMC a mlo sebechel el nguu a copy er a sel kuk babilengel a chad er a llach el er a Senate el Senate Legal Counsel el melemolem el mengedecheduch er a resenators er a kuk kirel aike el regulations el PEA a mo kudmokl, me ng locha mo okiu aike kid el regulations el PEA a mo mengedmokl, me a dirrek el kuk kosengir a resenators er a ungil contract el mei er a rechad er Belau, e ng locha mo mengedmokl sel kot el ungil el agreement el mo sebechir a rechad er Belau el harau er sel kot el ngar er eou el possible el cheral a dengki el sebeched el nguu er aika kid el kombalii el meruul a solar system. Se kuk di ta er a meang el chais e kede kuk ngar er a chisel a Palau Marine Sanctuary me a fishing rights. Me kid a medengei el uasei aika kid el omenged er a beluu er Belau a olsiseb a udoud er a fishing rights e mo obii el mo er aika el bek el state. Me ng soak el di otobed aika kid el lochur me kede mo medengei el uasei se er a 2017 e aika el state a mle receive a 2.17 million el cheral a 429,000 er ngii a milengar er a fishing rights, e a 1.74 million er ngii a milengar er a green fees me a VDS, a VDS el vessel day scheme. Doltirakl er a chais e a 2018, e ng kuk mlo er eou el di mlo 1.4 million a mlo blingelel aika el state, e dimlak er aika el udoud a mla ngar er a fishing rights, le ng a fishing rights a ike kid el bla el negotiate e odak er se er a 2017. Aika kid el VDS me a lechub e ng vessel day scheme, a ikel harau a ikel kombalii er a omenged e ngar er a er a debel a PNA, tia sel Parties to the Nauru Agreement, el betok el beluu er a Micronesia a member er ngii. E even though e ng diak el ngar er a er a beluu er a Belau, e ng di ngar er ngii a ike kid el fishing days el kuk blingelel a beluu er a Belau, e a ike kid a trade, e ng kuk ngar er ngii a ngeliuelel a beluu er a Belau el udoud el mengai er a fishing days. Me a ike a di mle somam el ouchais el uase me ng ua ike kid el kora mla mer eou a ika kid el fishing rights me a udoud el mo er a state. E a Senate a kuk mla tebedii a kora uldesuel el ua ia lomdasu el mo delay er sel implementation er a Palau National Marine Sanctuary er a kmeed el ngar er a 5 el mo er a 10 el rak. Le tia kid el Palau National Marine Sanctuary me a lechub e ng bul a mle kirel el mo kmal mo dmaut er a year 2020, ng di ng ika kid el kuk tekoi er a udoud a uchul, e a Senate a ua ia lomdasu el uase kele el bai lungil a detelkib el delay er a otutel a PNMS, tia el tekoi er a bul el preserve er a 80% er a debel a beluu er a Belau. Kede kuk ngar er a chisel a Palau National Marine Sanctuary e mo er a ta er a klou el chais er a beluu er a Belau el dirrek el tilobed er a ulolel a Senate el melekoi el uase ng kirel el mo er ngii a investigation el kirel a ikel teblo el ngar er a bab el deruchall er a chelsel a PPUC. El ngike el CEO er a PPUC, Chief Executive Officer, me ngike el CFO, Chief Financial Officer, ngike el kuk oungerachel a tekoi er a udoud. Me a doltirakl er a chais e CEO er a PPUC a sel ua ia lurerel a vacant me a lechub e ng diak a chad el ngar er ngii er a tia ulemuchel er a ongedei el buil el mei er chelechang, se er a lak el reconsider er sel application er a engineer el Kione Isechal el ngii a mle CEO er a PPUC. Me sei kid el mei er chelechang el mlak el reconsider a application er ngii, e ng bechachau a kingellel a CEO er a PPUC el me lmuut er chelecha el taem. Ng dirrek el kuk mlo er ngii a change er a chairman er a board er a PPUC me ng mlo diak el Sam Masang, e mlo Mister Greg Decherong. Me sei kid el mei er chelechang e ng tirka kid el teblo el tir a medal e bdelul a ureor er a PPUC a bechachau a ikel kingall el diak a chad el ngar er ngii, me ng a Senator Mariur a ulemekedong er a investigation el mo er aika kid el teblong, le ng diak el di ngike el CEO er a PPUC el dimlak el reconsider a application er ngii, me ng vacant el mei er chelechang el ngii a kmal loumerang a resenators el uase ng qualified el mlo er tia el deruchall, ng dirrek el ngike el kuk CFO, me ng dirrek el bla el terminate er ngii. Me ng okiu aikei a resenators a oumera el uase ng kirel el mo er ngii a thorough investigation, e hopefully e kede dirrek el mo sebeched el fill aika kid el kmal meklou a ultutelel el position er a chelsel a PPUC el ngii a kmal klou a ultutelel el kombalii er a beluu er a Belau. Kuk ta er a chais er a kede kuk ngar er a chisel a PPUC e mei er a chisel a cheluch, e a Meang el Chais a blechoel oltobed er a cheral a cheluch er a beluulechad e ng kuk mo kangkei er a cheral a cheluch er a Belau, me a dirrek el ngar er ngii a kuk el rellii el kirel a cheral a cheluch er a rechad er a Belau me a cheral a dengki er kid, el bo el betengel a cheral a cheluch e ng meriou a dengki, e ng kuk mo er bab, me ng mo er bab a cheral a dengki er kid. Me a cheral a cheluch a Meang el Chais a mle announce er a last el temel a Meang el Chais el uase ng miltengel a cheral a cheluch er a beluulechad, me a kulecholt a ikel ochur er a kuk cheral a ta el barril er a beluulechad, e a kuk cheral a cheluch er a beluu er a Belau a ulekiu sel mle er eou el cheral a cheluch er a beluulechad e ng mla metengel me ng a kasoring a 4.51 dollars a cheral er chelecha el taem, e a deiser a 4 dollars and 83 cents. Kede kuk ngar er a ikei kid el cheral a cheluch me a PPUC, e kuk mei er a tekoi er a drugs, me tia el mlo merek el Meang el Chais e a TMC a uluuchais el uase ngike el mle convicted er a tekoi er a drugs, e ta er a kmal well known er a kuk rolel a tekoi er a chais a ikel mekngit el kar er a beluu er a Belau, a bla el sentence er ngii, e a last week a kiluchais el uase ng dirk osiik a rehabilitation programs er a ikrel Belau, e chelecha el taem e ng mla metik me ng Mister Meong Hilbroom a mo merael er a December 28 el mo er a rehab er a California. Ngka kid el Mister Hillbroom a bla el convict er ngii er a June er chelecha el rak el kirel a trafficking er a methamphetamine me a lechub e ng ice, e mla metik er a rehab el lebo er ngii el ngar er a California me ng merael er a December 28. Kuk ta er a meang el chais e kede mo er a kuk chisel a PVA, e ng ngar er ngii a kmal ungil chais el uase a Korean stars el actor me a comedian me a actress me a dirrek el chad er a wrestling a mle er a Belau el me meruul er a show er tir. Tiang a famous el show er a beluu er a Korea el domekedong er ngii el uase The Fisherman and the City, e tirkang a mle film er a final dinner ceremony er tir er a bai er a Irrai. El part er sel program el bla el announce er ngii a Meang el Chais el mla tmaut er a Ngerchelong me a beluu er a Irrai el One Stop Shop el program el kmal ungil el longetmokl er ngii a PVA me tia el mo ta er a uchul e ng kuk mo klou el ungil advertisement er a beluu er a Belau er a kuk chelsel a beluu er a Korea. Tirke el chad er a Belau el locha kora omes a Arirang me aike el show er a Korea a locha medengelii tia el show me ng locha sebechir el mo er a KBS e omes er ngii el The Fisherman and the City el bla el film er ngii er a bai er a ngar er a Irrai. Ta er a Meang el Chais e kede kuk ngar er a chisel a tia el tekoi er a PVA e kuk mei er a chisel a MOH, me a doltirakl er a chais e ng mla er ngii a chais el mei er a TMC el melekoi el uase a MOH a olterau a beras el 10 dala, e ng di TMC a mlo mengetiit er ngii el uase tiang a mera el tekoi, ng di lechub e te mlo metik er ngii el uase ng cheldechedechal a Press Secretary Olkeriil Kasuol el mei er a TMC a melekoi el uase choi a MOH a mera el ululterau a beras, ng di ng diak el bo er a public, ng di mo er tirke el employees er a MOH el 10 dala a cheral, e ng diak a storage er tir el sebechir el store aika kid el donation er a beras el ikel bla el announce er a last week el uase ng donation er a Taiwan el 80 tons el beras el mle er a beluu er a Belau. Kede kuk ngar er a tia kid el tekoi er a MOH, e di kdechelir el uase ng melemolem a dengki me kede melemolem el mengetmokl er a mauer er a blid, e a tia kid a babilngir a rechad er a MOH el dirk ki mo obang el sel memorandum er tir me aki dirk melemolem el omeklatk el uase alii a dengki me kede mengetmokl er a kid er chelecha el holidays. E kede kuk mla mo merek er a chisel a MOH me de bo er a dirrek el ta er a chisel a blil a bulis, e ngike el Miss Divine Sakuma, Tiul Sakuma, el ngii a se er a November 30 e ng mlo ketuchel ngii me a ta er a mlai, e mlad a ta er a kekerei el redil er a sel accident er a beluu er a Irrai, a bla el charge er ngii er a one count of negligent injury er a first degree. Ngkang a 25 a rekil, e a lolemolem el ngar er ngii a update el kirel sel case, e a TMC a melemolem el melai aike kid el meang el chais, e olab el me ouchais er kid a rechad er Belau. Kede ngar er a chisel a blil a bulis, e kuk mei er tia el ta er a kmal meang el chais el tilobed er a press conference er a Wednesday el December 26, day after Christmas. E a President er a beluu er a Belau, a Mister President Tommy Remengesau Junior, a milengedecheduch er sel press conference er a December 26 el uase ng mo retire er a tekoi er a politics, e diak er a uldesuel a lmuut el mo remurt er a tia el mera el mei el sengkio el 2020, me a diak er a uldesuel a lmuut el mo remurt el mo er a ngii di el deruchall er a buai me a lechub e ngii di el obis er a kabelment, me se kora ta er a klou el chais el meang el chais a mlo sebechel el nguu el mei er a chelecha el Sunday. Kid a medengei el uase a se er a kesus er a elii, e ng mle ulekoad a dengki el mle kirel di 2 PM el mo 5. Engdi tiang a lulkodil a dengki a mla er ngii er a 2 PM er a ita sils el mo 3 o'clock er a klebesei. A doltirakl a chais e tia kid a babilngir a rechad er a PPUC el mle er a TMC el melekoi el uase, babilngel ngike el Public Relations Officer er a PPUC el melekoi el uase a dengki a mle kirir a mlo mad el ulemdasu a mo repair a mla metemall el insulator er a Koksai substation. Me ng mla er ngii a announcement el merael er a rasio me a social media me a dirrek el text message el mo er a rechad. E ng di doltirakl er a chais el tilobed er a Power Generator Division, e ngike el manager Tito er tia kid el Power Generation Division a melekoi el uase ng di el sel tutau e ng mla er ngii a technical problem er sel oil circuit breaker number 2 el ngar er sel dengkibur a beluu er a Imeliik. Me tia a mlo ua ia el kilmengetii sel ulekodil a dengki el mla er ngii er a beluu er a Belau, tokuni Babeldaob er a keiukl me a desbedall. Ng di mlo ta el sel Ngerdherar el blil a delegate er a Imeliik el mong, a mle kmard a dengki er ngii, me a re technicians er a PPUC a ulureor el mengedmokl er tia kid el kodil a dengki, me sei kid el kmal mlo blak a rengrir el kudmeklii me ng mlo sebechel el mo merael er a 10 el klok. Me ng okiusei a PPUC a aiamar el mo er a rokui el chad er a beluu er a Belau, el tir a mlad a dengki er tir me sel mle kemanget el taem el ulekoad a dengki. Ng okiusei a dirrek el PPUC a ngar er ngii a announcement er ngii, a TMC a mlo nguu a chais el uase ng mo mad a ralm er a Ngerikiil er a beluu er a Irrai el omuchel er sel blil a Doctor Yano el mong. Me tirke el kora kiei er a Ngerikiil er a beluu er a Irrai el omuchel er sel blil a Ngiraitei Doctor Yano el mong, e moutekangel el orreched a omelechelbiu me a kuk teletelel a blimiu el ousbech a tekoi er a ralm, e ng mo mad a dengki er a, mo mad a ralm er a Sunday el December 30, 2018, er a 8 AM er a tutau el mo 5 PM er a kebesengei. El chelecha el taem e ng dirk mlo merek a Christmas, e temel a beches el rak me ng kede kaingeseu e dirrek el betok a donation el merael er a delongelel aika el agency er a government me a kuk di rechad er a beluu el sorir el donate el mo er a betok el ngerang me a ngerang. Sils er a omereng el saul e sils el doruul a ungil, me a STA 8th graders a mle donate el mo er a Division of Corrections. Tirka a ulebengterir a resensei er tir el mong, me te dirrek el mla er sei e mengitakl e meluluuch el obengterir a tirke el chedad el kelebus. Dirrek el kuk mla er ngii a donation er a obis er a Vice President. Obis er a Vice President el Ministry of Justice a mle donate el mo er a Ministry of Health. Me se er a December 21, 2018, e mla er ngii a donation er tir el 20 holiday gift bags el mo er a MOH, me a le mesaul a Ministry of Justice. Ng dirrek el Cheseret, me ng ngar er ngii a donation er tir el mo er a Division of Corrections er a blil a bulis. Dirrek el kuk ngar er a seseb er a Ordomel er a Irrai, a dirrek el mle donate el mo er a Division of Corrections, te kmal mesaul a rengar er a seseb el melatk er tirke el chedad el kelebus. Dirrek el ngar er ngii a donation er a obis er a Vice President el mlo er a MCCA, e dirrek el ngar er ngii a donation er a Koror State Government el mlo er a Division of Corrections, tirke el chedad el kelebus. Me aikei a chais el mlo sebechek el kmal mei er chelecha el ta el Sunday, a chais a merael, e happy New Year, me a ungil beches el rak el mo er a rebek el chad. TMC a kmal nguu tia el techall e kmal mereng a sulir a rokui el chad er Belau el mlo sebechemiu el melemolem el omes e orrenges er a TMC, orrenges e omes er ngak el oltobed aike el rokui el chais er a beluu er Belau el omeskemiu me ke klou a ultutelel el di dodengei a chais er a beluu er Belau. TMC a kmal nguu tia el techall e ouchais el uase tia a mo ulebongel el Meang el Chais er chelecha el year 2018. E a chais a merael, me ng diak lokor el 2019 el beches el rak, e aki lmuut el mei el olab a Meang el Chais el ikel mla duubech er a beluad el ungil bo dodengei. Me aike el kuk kora di chais el tuobed er a beluad, me aki otobed el rokui, me kom mo medengei el uase a ngera merael er a belumiu, me a ngera kuk dubechang er a kabelment er kemiu. E a TMC a lmuut el kmal mereng a sulir tirke el rokui el subscribers el mo er a sel YouTube channel er kemam, e me kom di mo er ngii e osiik er a Talungab Media el ngar er a YouTube, me ng dirrek el kom subedeterir a rengelekiu el kiei er a Ngebard, me ng sebechir el di subscribe er ngii, me ng bek el taem el di lodengei el uase ng ngera ngar er ngii er a beluad, me a ngera ngar er ngii er a kabelment er tir, me aike el omodengei er a beluu er Belau, a dirrek el tirke el chedad el ngar er a ikrel Belau, me te medengei e omes er a internet. Me di knguu sel el chais el mei er tiang, e tia a mo ulebongel er a chelecha el 2018, e a chais a merael me sel mei, e Happy New Year, e kede look forward el kirel a year 2019, kom kmal mesaul.